Mi ara d-kkreɣ akka taṣebḥit, wellah ar ttagadeɣ ad ffɣeɣ ɣer ubrid. Ttagadeɣ ad walint wallen-iw adaynin deg nettidir. Ih, tawennaḍt-nneɣ tecba adaynin. Nekkni necba imuddar am yeɣyal d izamaren. Ur neǧǧi amkan zeddig. Anda terriḍ, d aɣebbar, d iḥuccan, d yir tariḥt. Yiwen ur t-id-yečči wul-is ad yendeh ɣef wigad d-ittḍeggiren iḥuccan ɣer ubrid. Yiwen ur t-id-yečči wul-is ad yessuter deg tɣiwant akken ad texdem ixeddim-is. Medden akk qqaren nexḍa. Aha, yiwen ur yexḍi deg-wen. Tzemrem akk ad tgem kra i ubeddel n wudem n taddart-a. Tixret-aɣ i zzux-nni yettɣummun tidet. Mi yekker yiwen ad k-yini Taqerbust d taddart tameqqrant yakk deg Tefriqt. D tameqqrant deg wacu?